Mina ngifuna umphathwa la, yes. Angifika esitolo, bathi uthini? Ngithi mina ngifuna umphathi walana eshophini. Bathi uthini lo, ubani lo? Ngithi mina nina abafana labo badala phela, ngiphusha ngoshoni wami mina. Ngithi ayi ngeke, othi nje othi ngihluphe nje nami, yabo, ngeke phela ngifike endaweni engingaziwa, lokhu ngihlela endlini. Ngithi mina hayi, othi wena nina bafana, uphi umphathi wala? Ayi, beqale begoloza bethi umphathi, umphathi. Ngithi mina okay, umanager. Ethi umanager ufuna ukumenza. Ngithi mina umanager. Ethi akayena. Ayi, ngithi mina okay, uphi umanager? Bembizi lapha phezulu ehleli. Ngithi hayi, ngabe sasuka lapho phezulu, ngiyeza mina, angisasabi ukuthi kunani la phezulu. Mina ngiyongena mina njengomfana wale kanibela, ngiyangena mina la. Mangifika lapha kumanager, ngithi, manager, yini wena impuphu ungayidayisi la ekhaya?